qhia koj li qhov yog koj neb saib, ib kis maj thiab. Sib tshooj tas. Qhov no tso tus lwj, tso kuv lwj seb kuv ua li twg tag nrho cov file no yom. Ntau npaum no tsis paub yog ua li twg, cov tshuam cov no los tau. Ua li twg li na. No los tau. Ces kuv ua yog li no yom, yog thaum twg yog neb hais tias kom nres, ces kom nres thaum ntawd, xav hais tias nres, nres li no. Ces tias yog lwj ua twg, nyob ntawm yus lwj xwb. Neb tias lwj pawg no, lwj pawg no kom pawg no, ces neb tias lwj pawg, lwj pawg no, pawg no, no. Tso lawm no yog lej yim, yim ces hu tias lej yim no yog yim nam thas, ces muab lej yim ces muab, tsis muab yim daim tso tom no. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Yim daim, npeej yim daim yom, npeej ua peb pawg. No yog yim daim na, saib zoo no. No yog yim, no yog yim thiab, no yog yim thiab. Los tau cas yog tsis paub thiab yom, yog yus siv, yus tsis paub tias ces nws yeej los xwb yom. Pauv yim na. Pauv yim tag nrho na. Tias kuj yog ib txhis ua, tsis ua si ua kom lawv ngoo thiab. Kuj tsis paub thiab. Nws zaum yog tso los ua dua yom, kuv mam los qhia vib thi ua kiag yom. Kuv mam los qhia tias ua li cas li cas thiaj tau yom, yog lwm zaus los kuv mam los qhia vib thi ua rau nej sawv daws kom coj mus ua tom tsev tau yom. Kis no ces ua rau nej saib ua ntej, lwm zaus yog rov qab los ua dua, kuv mam li qhia vib thi ua rau nej. Cov phab no kuv yuav muab xav tso. Vib thi li ntawd yog vib thi ntsia tshab phaib yom. No kuv yuav los qhia vib thi ntsia tshab phaib los ua rau nej saib, vib thi ntsia tshab phaib. Saib yog lwj daim twg los tau yom. Ces daim twg los tau nyob ntawm yus lwj xwb. Yuav ua rau nej saib tus tsib kaw. Yog, yog ib daim. Tus tsib kaw no, ua rau nej saib tus ob ntiv. Lwj tus twg los tau nyob ntawm cov siab. Tus no yog tus npaib lus. Tsis muaj dab tsi, saib qaum no los tsis muaj dab tsi. Saib qaum no los yeej zoo ib yam cov phaib qaum tha mab das. Saib pom, saib nej puas pom? Tsis pom. Kuv nyob qab kuv twb tsis pom. Nej ua tag tsag no saib puas tshab. Tsis pom, cov phaib tuab tuab, cov phaib cov no cov kim kim. Mus saib tod es kuv hais puas txog. Tus no yog plaub nyev yom. No yog vib thi lawv hu tias ntsia tshab phaib. Ntsia tshab sab nraud. Tsawg leej thiaj li ua tau xwb, yog tsis kawm tiag tsis ua tau thiab. Li no. Los qhia vib thi ib koos thaib. Ua nyuag koos. Ntsia tshab thaib peb daim. Saib nws ua dab tsi rau peb saib. Tso lwaj peb daim. Kuv lwaj. Lwaj peb daim, peb daim twg los tau. Twg los tau. Lwaj peb daim ntawd. Peb daim no koj au daim twg? Kuv xaiv ib daim os. Kuv taw tes rau. Kuv taw tes rau xwb. Daim kawg nkaus no los? Daim kawg nkaus no yog ev nyiav. Ntsia tshab thiab, kuj tsis paub thiab. Ob daim no koj yuav au daim twg? Koj yuav lwaj daim twg? Daim ko los? Daim ko yog rau npiv. Ho daim no yog xa nyiav. Daim no yog tus kwv no lwaj xwb, tsis yog kuv lwaj, nyias tus lwaj rau kuv. Ntsia tshab phaib yam thiab. Ntsia tshab phaib. Nws tshuav ntau vib thi thiab yom, tab sis mas peb tsis tau ua, tsis muaj sij hawm yuav los ua kom tas txhua vib thi. Kuj ua tej vib thi yooj yooj yim rau nej saib yom. Nej twg nyiam no los mus kawm tau. Li ntawd mas yuav muab phaib coj los hloov yom. Thau ib daim los, no yog tus ka. Kuv muab daim tus ka ua tab, tso hauv qab, tso hauv qab. Tus ka qab los nyob saum no yom. Tab sis puas tab kuv twb muab tus ka tso hauv qab. Ka, ib thi lawv hu ib thi rub phaib rov qab, rub phaib rov qab. Yog saib kuv muab tus no tso hauv qab yom, xav phaib yom. Xav phaib tib si tas. Li cas los yog yus xav, yog yus tus xav ces li cas yus yeej muab tus no yom. Muab ntsaws hauv plawv no, muab ntsaws hauv plawv no lawm, tab sis mas yog koj yog tus xav ces koj Koj saib tus kuv tuav no yog tus dab tsi? Qhov nag. No yog lawv li phaij kuas rau nej sawv daws tau saib ua si yom. Nej twg nyiam no los mus kawm tau. Saib ua ib qho yam koos me me. Ib yam lej rau no, hloov ua daim phaib tshiab, seb hloov cas. Hloov daim tshiab, yog tus ka no, yog hloov ua daim tshiab, yog nrog lawv li phaib ces yus hloov daim tshiab, hloov ua daim cuaj los. Khib no, ib txhis no mas koos phaib peb li yus pauv phaib ua daim tshiab. Ua ib txhis tshiab, peb li yuav hloov phaib ua muab peb daim yom, peb daim rau. Ua peb daim xwb. Yuav tso nej saib kuv yuav ua peb daim no zoo li cas. Kuv yuav muab ib tug, muab peb, ib tug coj los ua peb tug. Tus yim yom, tus yim, kuv muab ntsaws qab tus yim yog tus lub xub thawj uas tas kuv thau los yom. Ces no yog tus saum toj yog tus yim, ces muab tus saum toj ntsaws qab, ces tus no tus yim thiab. Es nej hais tus yim muaj tsawg tus, tab sis qhov tseem ceeb tus yim muaj ib tug. Tus yim muaj ib tug ne, tas kuv muab peb tug. Ua si. Ua rau neeg xaiv yom. Ua qhov siab. Ua rau neeg xaiv. Rau neeg xaiv na. Tso ib tug num rau. Kos lab nis no kuv tsis pom hais tias tus ntawd zoo li cas yom. Kuv muab xav tib si, kuv tsis pom tias tus tab zoo cas, muab xav tib si kom nws nkag. Muab xav tib si, xav tib si kom nws sib nkag kom tas yom. Es thiaj li tias kuv tsis paub. Saib thaum kawg puas laib tus puas tas. Kuv twb muab xav tib si kom nws nkag tas. Ces nim no kuv yuav los qhia tus pas tab nkawd saib, kuv tsis pom, qhia tus pas tab nkawd saib, saib yog tus twg no na. Tus pas tab nkawd saib yog tus no. Saib puas yog? Yog, yog. Ces ua tshiab los hu ua ib zaug ntxiv. Muab xav tib si, saib puas yog thiab no. Dua sav. Muaj plaub pawg no rau nej liaj, saib nej yuav pawg twg yom. Liaj tau. Ob pawg, tshuav ob pawg no rau nej liaj, saib yuav pawg twg. Saib, tshuav pawg no, qiv koj. Saib na. Tus tab nkawd liaj es, ces nws yuav no ib nyuag, no ib nyuag tas lus zog, ua phaib txawv txua ha, tiam sis kuj txaus ntseeg kiag. Nyob ntawm tus, kuj tseem txaus ntshai, tas tas lus ha, tiam sis txaus ntseeg kiag. Mus tas nws tsis pom li thiab, tiam sis kuj yog thiab. No kuj tsis paub thiab. No kuv mus phaib. Saib no ua ib qho ua yas kua lawm. Saib no. Leej twg tau? Xeeb Nte. Kuv saib rov muab wb saib thiab, muab Koob saib. Tau, muab npog txhob pub nws pom.